Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh detiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Musholla Baitul Musallin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem Senin saq julu nike sampun tebicara eleq Musholla Baitul Musallin niki bahwa kesolahan-kesolahan atau kebagusan-kebagusan saq pelungguh detiang gaweq dalem idep saq bilang jelo niki, niki adalah bentuk kasih sayang Allah ojok pelungguh detiang niki. Nike adalah tande bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala betunah kangen ojok pelungguh detiang niki. Sengaq saq ican pelungguh detiang kemeleq atau angen mele gaweq kesolahan atau kebagusan nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq ican pelungguh detiang kekuatan maupun kemampuan buq bau isiq tegaweq pegawean-pegawean solah, pegawean-pegawean bagus kadu awak niki, niki pun saq ican pelungguh detiang kekuatan dait kemampuan nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah tande bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiq betunah kangen ojok pelungguh detiang niki. Napi pun kesolahan-kesolahan atau kebagusan-kebagusan saq pelungguh detiang gaweq nike. Baik niki pelungguh detiang saq kumpul setiap malem Senin eleq Musholla Baitul Musallin niki, saq araqan kegiatan zikir maraq entan saq niki. Baik nike pelungguh detiang saq besedekah, saq sembahyang, baik nike sembahyang fardu maupun sembahyang sunat, atau napi pun bentuk pegawean-pegawean saq solah saq pelungguh detiang gaweq nike, selapuq nike ie bukti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala betunah kangen ojok pelungguh detiang niki. Mawinan nikelah tatkale pelungguh detiang gaweq pegawean-pegawean solah, napi pun bentuk, napi pun pegawean-pegawean bagus atau pegawean solah saq pelungguh detiang gaweq nike, encongang bentan inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ya Allah, ican keji angen. Pelungguh dekeji saq ican keji kekuatan kemampuan. Ican dekeji angen mele gaweq kebagusan. Ican dekeji angen kekuatan kemampuan gaweq kesolahan kebagusan. Alhamdulillah ya Allah, tunah kangen keji ya Allah. Nah, niki tekereng-kereng sebut neleq ati angen pelungguh detiang niki. Ndaq bae saq sengitaq nike adalah diri pelungguh detiang. Bu Allah Ta'ala yaq telang eleq ati pelungguh detiang niki. Sengaq araq kalen masih pegawean-pegawean solah saq pelungguh detiang gaweq niki jari dinding tekance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie piran ton jari dinding kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatkalen saq sengitaq diriq te. Kemudian saq telang eleq atin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paran diriq tepiaqan, diriq teangen, paran tediriq tekedu kekuatan, kemampuan diriq tebuat tebau isiq tegaweq kesolahan-kesolahan nike. Padahal saq ican pelungguh detiang kemeleq atau angen adalah Allah. Saq ican pelungguh detiang kekuatan maupun kemampuan adalah Allah. Niki adalah bentuk bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiq betunah kangen ojok pelungguh detiang niki. Coba silaq teberindeng, pelungguh desami ibu-ibu saq rubenan kan lalo tenowong, majek tenowong. Yen inggas subuh mulai ente berangkat nowong, mentelah tesembahyang zohor doang, selesai sembahyang zohor malik tenowong, bu nongkiq doang tegaweq nike sampai selesai bejelo-jeloan. Nah, tekican tate angen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala besedekah. Walaupun maraq nike kelelah te, sugul lembek beleq te maraq nike. Tebeng tate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala mele besedekah. Maraq nike masih pelungguh detiang saq laki-laki niki. Lalo tebetupaq ngembung, betupaq nambah. Nike pegawean berat. Lalo neraktor, maraq amaq kake niki nian, bu mesaq-mesaq. Lalo neraktor. Walaupun maraq nike, tetunah kangen tisiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetenaq terapat eleq musola Baitul Musallin niki. Untuk pembangunan musola Baitul Musallin niki. Tetenaq tenyukulan. Dalam kesepakatan nike, pade pire lah maraq nike hasil kesepakatan. Ndeq tuaq yaq tebeng ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq merase berat, yaq sugulan kesepakatan nike. Saq yaq besedekah eleq musola Baitul Musallin nike. Nah, niki ruen tat teteriakan. Niki bukti tande bahwa pelungguh detiang niki tetunah tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun jelasan ojok pelungguh detiang niki bahwa idup pelungguh detiang niki ndeq napaq selame-lamene leq dunie niki. Hanya sebatas umur saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Likulli ummatin ajal, tiap-tiap umat nike ie bedoen bates engkah ie idup leq bawon dunie niki. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wah dateng saq teparan bates idup leq dunie niki, ndeq bau tunderan walaupun sekejep mate, ndeq bau temajuan walaupun sekejep mate, maraq nike. Ye buq neleq syair nasehat nike, ngiring inget ojok mate, saq dateng tibe-tibe. Ndeq naraq dengan tao nunde, walaupun semendaq sekejep mate. Buq saq aran mate nike ndeq tapaq yaq engkah idup. Yaq tepindah taoq tiaq idup ojok alam barzakh atau alam kubur. Nah, tu taoq malik sengitaq leq dalem kubur nike. Periakan Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala tipaq pelungguh detiang niki. Seleq dunie niki tekican tangen mele sembahyang, tekican kekuatan kemampuan sehingge bau isiq tegaweq perentah sembahyang, tekican tangen mele bezakat, besedekah, tekican kekuatan kemampuan sehingge angen saq mele bezakat, besedekah nike bau isiq telaksanaq. Tekican angen mele puase Ramadan, Angen saq mele puase Ramadan nike bau isiq telaksanaan. Tekican teangen mele haji umrah tatkale temampu. Kemudian tekicat kekuatan kemampuan, angen saq mele berhaji umrah nike bau siq telaksanaan. Selapuq nike semitaq lemaq ke dalem kubur. Periakan Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Demen tuaq tepelojur eleq dalem kubur nike, tepejeliliq andang loaq eleq lahat nike, tepasangan dinding andung, tetumput isiq tanaq, beter saq paling bekangen to ite paling gati entan genjah kubur, ndeq cukup isiq nike meleq tesuruq uncalan nai adin padat. Kemudian uleq beter saq betukaq nike. Tatkale wah uleq beter saq betukaq nike wah engkah sendengah ongkat sandal, datenglah due malaekat teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie yaq jari uji pelungguh de tiang eleq dalem kubur nike. Malaekat nike ie teparan aran malaekat Mungkar kance malaekat Nakir. Saq pertame kali langan dateng niki eleq ongkoq pelungguh de tiang niki, atas ongkoq langan dateng. Laguq karena sewaktu pelungguh de tiang idup eleq dunie niki, tekicang tati angen mele solat, mele sembahyang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekicang tekekuatan kemampuan bau isiq tegawe angen te saq mele solat, mele sembahyang nike, terutame solat fardu. Ie jari adang malaekat Mungkar Nakir nike sewaktu dateng langan ongkoq tiaq ketuan teleq kubur nike. Tepiaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari sesuatu nike saq jari adang malaekat Mungkar Nakir. Tekican tao ngeraos sembahyang nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq atas ongkoq te. Eh, Mungkar Nakir, ndaq yaq cobaq-cobaq yaq ketuan panjak Allah Ta'ala ni langan ongkoq nene. Aku waq ni amal sembahyang siq panjak Allah Ta'ala. Sengaq waktu ne idup eleq dunie ie pacu sembahyang. Sembahyang fardu maupun sembahyang sunat. Ni waq bukti ne ku ie nene sembahyang neno. Bu ndaq main-main yaq ketuanan panjak Allah Ta'ala ni langan ongkoq nene. Nah, maraq nike ruen rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mundur malaekat Mungkar Nakir nike. Kemudian kanan telangan dateng. Nah, laguq karena eleq dunie niki, pelungguh de tiang selalu tesogelan zakat, nepi bile pelungguh de tiang niki berharte, bedoen harte, dateng waktu jet harte saq tezakatan nike cukup kelueq sesuai maraq hitungan ilmu fikih maraq nike. Selalu pelungguh de tiang niki tekican ate angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekicat kekuatan kemampuan buq sogelan zakat nike atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka zakat nike ie yaq jari balaq Mungkar Nakir sewaktu dateng ojok dalem kubur, langan kanan pelungguh de tiang niki ie jari adang. Ndaq ketuanan panjak Allah Ta'ala ni langan kanan ni Mungkar Nakir. Sengaq waktu ne idup piran ie tetep sogelan zakat. Baik nike zakat harte, baik nike zakat fitrah, ataupun zakat awak. Napi kene zakat awak nike? Mbe saq temaksud zakat awak? Eleq antare saq termaksud zakat awak nike adalah zakat fitrah. Dait saq sebut kalimah la ilaha illallah. Niki termasuk zakat awak. Uddu zakata abdanikum biqauli la ilaha illallah. Niki base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pade sogelan zakat awak. Napi zakat awak nike? Ucapan kalimah la ilaha illallah. Alhamdulillah, setiap malam Senin pelungguh de tiang tekican ate angen mele taek ojok musala Baitul Musallin niki. Kemudian tekicat kekuatan kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bau te sampai melinggih sekumpul tokol eleq musala Baitul Musallin niki. tekicat kekuatan kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau isiq ucapan kalimah la ilaha illallah niki. Sengaq la ilaha illallah niki bagian langan zakat awak. Nah, bu iye lemaq iye jari jagaq kedatengan malaikat Mungkar Nakir, waktu saya dateng ketuanan pelungguh de tiang leq dalem kubur langan kanan. Kuase Allah Ta'ala datengan amal zakat nike. Eh, malaikat Mungkar Nakir, ndaq gati ya ketuanan panjak Allah Ta'ala ni langan kanan. Eh, kuaq ni pahale zakat. Sengaq leq dunie iye pecu sugulan zakat. Baik nike zakat harte, baik nike zakat awak atau ucapan kalimah la ilaha illallah. Angkaq ndaq bae ngelemok-ngelemok entan sebut kalimah la ilaha illallah nike, nggih. Coba silaq tengiring cemoh seneng begairah, beliqan beongkat sebut. Sengaq iye beliq laloq manfaat, iye beliq laloq hikmah. Ndaq bae yaq beliqan ongkat nyempate dait zikir. Sengaq kedoyan pelungguh de tiang niki lamun tesiliq semame, tesiliq anak, kebeliq ongkat. Lamun tezikir bengerumuq te. Padahal niki kebeliq manfaat saq teparan aran zikir niki, nggih. Taun lemaq atas izin Allah yaq tulung bantu pelungguh de tiang to dalem kubur. Sewaktu dia dateng malaikat Mungkar Nakir yaq ketuan telangan kanan. Deme no ndeq bau sin ketuanan telangan pihak kanan nike siq Mungkar Nakir langsung nojok bawaq naen nike. Nah, kemudian araq masih jari adan leq derike. Nah, derikelah toq kelebihan pelungguh de tiang saq leq dunie niki tekicat kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hal harte, kemudian tekicat ate angen mele laksana haji umrah. Nah, bu tebet kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala secara kesehatan bau isiq telaksanaan perintah haji kance perintah umrah nike, nah, bu iye tedatengang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari adan malaikat Mungkar Nakir, waktu yaq ketuan telangan bawaq naen niki. Kance selepuq amalan-amalan sunah saq pelungguh de tiang sampun gaweq dalem idup de leq dunie nike. Baik nike sedekah, baik nike ucapan-ucapan saq solah atau raos-raos saq bagus, tedatengan lemaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu saq dateng malaikat Mungkar Nakir yaq ketuan telangan naen niki. Angkaq sampunan tebae yaq ibuk besedekah, walaupun sekedar isiq raos saq solah. Raos saq solah niki saq kance tepelengkeren teberhadapan leq rumah tangga niki kan, semame, senine, anak, bayi. Mungkin de teman yaq mampu besedekah saq beleq laloq dalem bentuk harte, teberajah juluq besedekah isiq raos saq solah ojok semame, raos saq solah ojok senine, raos saq solah ojok menantu anak. Nah, niki iterekeng sedekah doang. Qaulun ma'rufin sadaqatun, setiap perkataan, suare, ucapan, ongkap saq solah nike, nike adalah sedekah. Nah, bu nike yaq datengan lemaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sewaktu pelungguh de tiang yaq teketuanan isiq malaikat Mungkar Nakir langan naen niki, amalan haji, amalan umrah, kemudian amalan sedekah. Dateng lemaq yaq jari balaq Mungkar Nakir. Ndaq ketuanan panjak Allah Ta'ala langan naen ne Mungkar Nakir. Nah, iye unin amalan haji, amalan umrah maupun amalan sedekah saq sampun pelungguh de tiang tetakdiran gaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dunie niki. Mundur malaikat Mungkar Nakir ndeq naraq tadah. Nah, iye bu saq terakhir langan yaq teketuan mayit nike leq dalem kubur adalah pihak kiri. Nah, laguq karena dalem idup pelungguh de tiang leq atas dunie niki tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekicat angen mele puase demen dateng bulan Ramadan. Tekicat kekuatan kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge angen te saq mele gaweq ibadah puase nike bau isiq telaksanaan. Nah, bu sewaktu dateng malaikat Mungkar Nakir yaq ketuan te kubur langan kiri, Nah, ye lah tejarian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadah puase nike. Ye jari balaq Mungkar Nakir langan kiri nike. Oh, dendeq ketuanan panjak Allah Ta'ala Mungkar Nakir langan te. Sengaq laeq wektun idep leq dunie, ye pecu, ye taat, ye tekun gaweq ibadah puase leq dalem bulan Ramadan. Nah, sehingge napi pun pegawean-pegawean solah saq pelungguh tetiang tekican ate angen mele gaweq ni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian tekican kekuatan kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bun bau isiq tegaweq pegawean-pegawean solah atau pegawean-pegawean bagus nike, nike adalah untuk pelungguh tetiang niki. Sebener ndeq napaq untuk Allah, untuk pelungguh tetiang niki. Ye isiq piaq teselametang. Nah, nikilah ruen bukti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiq betunah kangen ojok pelungguh tetiang niki. Angkaq bau tiaq berindeng mangkin niki. Indeng beleq ate angen pelungguh tetiang niki. Lamun tetep araq eleq ate angen niki mele gaweq pegawean solah, malik tekican kekuatan kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau isiq tegaweq. Angen saq araq eleq ate mele gaweq pegawean saq solah nike, bau isiq tegaweq dalem bentuk pegawean nyate kadu awak niki. Nah, niki wah tande bahwa pelungguh tetiang tetunah tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aneh lamun wah Allah Subhanahu wa Ta'ala tunah kangen pelungguh tetiang niki, buq petunah pengangen sai saq yaq harepan laloq malik. Sengaq ndeq naraq tunah kangen saq kekel abadi, melainkan betunah bekangen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe pun tante paran semame tebetunah kangen, atau paran senine tebetunah kangen, tatkale salah sopoq eleq antare semame atau senine bilin dunie niki, ndeq naraq yaq mele milu tetukaq tekober maraq nike. Misal senine yaq bejulu bilin dunie, bu sanget siq tekangen siq semame tu ndeq mele milu tetukaq maraq nike. Laguq lamun Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dunie saq mangkin niki, eleq waktu tesekarat, eleq dalem kubur, eleq akhirat, tetep niaq tunah kangen Allah Subhanahu, tetep niaq tunah kangen pelungguh tetiang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sekedar niki muzakarah te leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.